Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Aziya 2 tarík Dhisembor 2023, ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé kamiyabir ottót, kamiyabir ottót ziyán faida, októ yíanot faida no goró de óile, faida arbar lot faite beci deri zagói. Yíanolla faida foódde ottót gorílo, zindigir mazé abbar chance aiyé né no aiyé biccác udda nái. Ekbar chance aiyé de yían no dóro de óile 20 bosór dure zagói, hétodin óite óite ziyañta uddá no táke manúic. Aziya só 7 din baade cukkurbare lota Palestin Israilor mazé abbar maramari cúru óiye. Israilor marat ekku dinor mazé 109 zon manúic cukkurbare mori giyé. 500-or uore manúic gail óiye. 109 zon manúic mori giyé. Acá goijjíl beggúne muúmikká cántir uzu, mani honó dóilla manúic no more de héndilla sistem bonibo falla en hoiyóre. Abke fitna cúru ói giyé. Ekkán cis híanottú sebok hásil gora foredde, manúic moredde híin loi odá hottú hodún faitolla boóri de koume, dase, Palestinora ókkolore sefti dibolla boi táikke de híin loi zaga bec kom. Arkanor zobinor mazé beci aiyér ehón endilla mosala. Mondur uttor uggúa, doin uggúa, Mondut mazé uggúa, 3 mailot uggúa, 1.5 mailot uggúa fuçai. Ehón 2 lak tiya soil. Nofa. Yián buzí farór né? Yián ki? Duni parti milaiyóre tuáñrare decóttu nelai dibolla saádde yián buzí farór né? Duni parti nelaiyóre. Duni Bormaye yó cis yián saádde, Moge yó cis yián saádde. Ab héçe bútore aziya kiccú ediyar ministar wagaira e decór Bormar ehón asé de sai kaunsil loi dol óiye, tol óiye hoódde endilla kiccú hotábattára ókkol, ítarar footage ókkol, ítarar dase, voice record ókkol aiyér. Kemor mazé roiyé de kiccú manúic híin loi zaibolla. E mousumor mazé hami an óibo de. Ar baáttu baáre asé de Rohingya híinore golaibolla, ar dui decór taalukat baraibolla, e dec loiyóre, hé dec Borma loiyóre. Híin bekkúne mili óile kula hale endilla mousumor mazé ítara kiccú fana saádde. Hon tara kiccú Bormaye kiccú fana saádde, kiccú tara tiya foicár modot saibo, Iínor bodoulotor mazé kiccú goríbo de. Toi endilla októr mazé hotá iín hoiyé de óile, yián borabor thík ki de. Añí barbar hoói de onorare cis honnán, ei októr mazé faille tuáñra part, zibáye tuáñrare support goré, híbar loi milo. Zibáye tuáñrare bol de, part híbar loi milo. Honnúaye tuáñrare citizenship de só. Íbar loiyóre tuáñra milo. Mogor hodún manúic de táibo, dui ekzon manúic, ekzon duizon manúic koumor azadir uldha táibo, ekzon duizon hoódde cóte 5 percent, 7 percent, 10 percent manúic iín zonom uldha, ítara táibo. Tuáñra híinoré dhoraiyóre, guñça koum thíyalla ham nogorí nofaribá, koum thíyalla ham nogorí tíaita nofaribá. Yián bicí hóraf ódde. Mogor e ottór mazé zi cis ziyán zorurot híyan tuáñra gorí nofarór. Hoijja doór ezzon loiyóre ezzon. Mehénnot hoóde cis yían bettó noza. Mehénnot hoóde cis yían bettó noza. Tuáñra kucíc goró na. Ek bosórot duniyar mazé uggúa baiththá cis. NASA córika ziba asé, uormikká baade 2021 óite 2022 fán, tokriban 2023 fán. Bosór, der bosóror mazé Mongol groho hoódde eçé zeçé oksijen nái, héçe NASA kompani hoódde íba eçé oksijen banaibálla kucíc gorédde. Ek bosóror mazé 22.5 gram, 22 gram oksijen banaiyé. Kucíc hoódde yián, kucíc. Ek bosórot 22 gram oksijen banaiyé, ziyánor zore insán kompresar ibá eriya háwa, baáre duñre, lure, sore de ibá háwa ibá eri. Hoçé zeçé nái. Ek bosórot zodi, der bosórot zodi 22.5 gram uggúa íbar motolob óilde uggúa januar, edda asé héçe tíaile, zeçé oksijen nái héçe gile uggúa januar 10 gónta soli faribó. Dhoóñr zemikká januar óile 8 gónta soli faribó oksijen ín loiyóre. Ín hoto dinot goijjé dé? Der bosórot goijjé dé. Der bosórot goijjé dé. 2021 óite 2022 fán. Mehénnot hoitó sair tuáñrare. Tóile endilla mehénnot gorí héddur zai faijjé dé óile cis ekkán zeçé oksijen nái yián banaiyóre toiyar gorí héçe 10 gram, 22 gram oksijen banon. Mane héçe januar uggúa hotókkon soli fare yiánoré point banon. Ín cis hodún mehénnot goillé cis ínor fol ó, ónora mehénnot goró. Hoggúa maincé, 10 maincé, 20 maincé nuksan gorédde. 100 maincé nuksan gorédde. Hítara ó dé azadilla, azadi sar. Tarár nosolot, rogot, nosolot, tarár poidaicit, dua durusot homi óiye deri. Ín táibo. Zibá gosó, ya, da asé, Hannak sun mana hoijja diyóre añctó 10 zon, 15 zon manúic mori gelgói. Añctó 10 zon, 15 zon manúic mori gelgói. Zibá, da asé, añárar uggúa gailar mastor Moloi Iliyas sáb, íba yó dá jañçar bari diya, ínor mootor uore. Háliya taliya furu fuinno dóibo. Jañçar bari diye de. Maincé morile uggúa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun en hoó. Morar kiccú íballa ahasan ók, bála ók, dua gore. Lekin íbare ubaiyé, zibáiye bosór thiya gail der íbaye uddá jañçar bari di. Endilla kuzator mora ken moilla. Koumolla ham gorór buli hoiyóre koume koume maramari dibolla. Bormaye ki leker hoi faroni? Yíanor mazé Bormaye leker de hoóde duwa Musolman, duwa damice maramari diye en hoór. Hoóde iniriya. Duwa Musolman faáte maramari diye, hoóde maramari diyére hoóde 10-12 zon, sair fañs zon, só zon de asé, ehóno Koksbazar hospitalor mazé no zon foijjonto manúic ehóno de asé, asé, eçé yó sair fañs, sair zon, fañs zon mori baade no zon foijjonto aró eçé asé de, en hoódde. Te kiyólla zor, kiyólla maramari yián gorór, kiyólla yián goríbolla kucíc gorór, ar héndilla ham kiyá gorór, ettór Arkanor mazé etto boro zaga asé. Tuáñra dec azadit goró yá niki? Dec azadi goró yá né? Uggúa pahár zeçé asé, bondukor mikdar hoddúr asé, héddur dure táka foré de ek pahár loi ek pas, 1000 mitir, 5000 mitir dure táka foré. Tuáñra eddulla te ikká no aiccó, uicca táko. Tuáñra hikká, añára hikká no zai, tuáñra hikká no aiccó. Duni faátiye koumor ham gorí, duni faáte. Decor ham gorí, azadir ham gorí, iín goré de. Duni faáte decor ham gorí, iín goré de. Uggúa faát hoçé asé, hé faátor eçe bukur bútore zaiyóre hítarare maitto zade no. Tuáñra koumor ham goró yá niki? Tuáñrar neta ókkol asé de iín koumor ham goró yá niki? 60 bosór, 70 bosór zulafot mazé táijor goi de no né? Azafot mazé. Tuáñrar manúic iín soóya, ziín hókot asé, híin 10 din baade, 5 din baade óileyo, 10 bosór, 5 bosór baade óileyo, manúic iín ódode kiyót zaibogói, mozbuti ekkán zagar mazé zaibogói. Lekin tuáñrar moronor baade tuáñra fute ziyór future ore báfor ni? Tuáñra moronor baade tuáñrar fute zi. Kiyá manúic iín 10 bosór baade óileyo lainot foribogói, 20 bosór baade óileyo lainot foribogói. En hono no zaibo de, no foribó de, lainot no óibo de, en hono nai. Asé na? Hé, yíanor mazé tuáñra ki boliyóre, dase ki nam hoó, nizor fuzzíaindor, gura gura fuaindor izzot uddá hái felor. Yían kucíc goró. Wallahi, Allaye kamiyab gorouk. Añára yián fottí giyar mazé hoi Allaye kamiyab gorouk. Lekin tuáñra hoijja dór de yián kula hale golot. Kiyóre kiyé nofa nuksan dine hare. Zodi se koumor ham goródde óile Allaye tuáñrare kamiyab gorouk. Koumor ham nogoríyore zodi tuáñra personally ham ziín asé híinore koumor hamor mazé toboddol goródde óile Allah tuáñrare halak gorouk. Amin. Allaye tuáñrare halak gorouk. Tuáñrar zoriya foila edún manúic dukkót. Beci manúic mara giyé. Beci manúic mara giyé. Decóitta ókkolottí fua uggúa 10 bosór farai no toóre. Sinta dóre de, ítare fonná foraile uitare mari felaibo, ar na ar hoddúr foraile uitare mari felaibo. En hoi hoi re. Yar uggúa paár naille eçe baár kule. Baáror duniyar mazé uggúa paár naille. Fua uggúa fañs kelas forile, 11 kelas foijjé, 12 kelas foijjé, hono mikká giyói naille mottor ítare ítarar kontrolot mazé loi felo. Baáre uggúa sistem neille onora dekór. Onora beci issá decór ham goróinna manúic no foódde, decór ham goríbolla, imandarir ham goríbolla, imanor ham goríbolla, imandari jozbadi ham goríbolla manúic no foódde, hom foódde, yián kiyá mane fua uggúa hono mikká hono university r mazé, Turki university t hoó, Arob university t hoó, Soudanot hoó, falanat hoó, dosanat hoó, ikká ikká zodi hono university r mazé fua uggúa foródde óile hóbor faiyé, ítara thaniyóre eçe. Do aiccé na, tui añárar fundottí aiyóre ham gor gái. Uba uggúa uçédde fua. Ítar demak aijjó saf, íte fonná foródde ya. Híntu aníyore ítarar fundor gura loiyóre bazai diye, hóde añárar fundottí ham goiccé na, en hoiyóre ítarar fun loiyóre bazai diye. Uitu untu farok ói no farer, fonná foriyóre neeli uçí no farer, ítara, ítare de asé, ítarar buijja ókkolor fundottí bazai diye, hóde buijja ókkolor inor fundottí ham gor. Toi ítarar advice ókkol uitare diyar táikke, ítar dillán hosor ói zargói zeto. Uçódde fuain inor dillán ki ói zargói, zeto hosor ói zargói. Kiyá hosor ói zargói de? Uite in gorédde. Ítara group banaiyé, fua ibare, ubare, ubare, ezzonore ezzone sine ruwa, hóde ar hono mikká aille fuain uçédde, fonná fore aiyédde, fuain asé né só, taratori dóri felai. Ite uitare, ite uitare dóri ore group ot golai di, ítarar bura advice ókkol diyar táikke, bura awaz ókkol diyar táikke. Koumolla ham gora foille Amerikar foót dóra foribo, koumolla ham gora foille Amerikar mazé asé de hítara zeén hoó en fúna foribo, tóile héçe gom som ókkol asé de ítarar mozin sola foribo. Toi e decor kanune zendilla hoó, héndilla mozin sola foribo, Christian law. Din musolmanor iba zeçé zaibo, zoggo dari musa asé mozbut, lekin uba mozin táa foribo. Iba Allah asé de yián ói, biccác goró, lekin uba mano. Advance de de furan, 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 buijja ókkol asé diya, buijja hínor fundottí ham gora bad de. Toi tuáñra ar decor ham goríbolla, koumor azadir inor ham goríbolla manúic faiba hoçé. Manúic in zodi ítara thaniyóre hoçé bútore golai felat dóile, ítarar fundor gurat buwai de dóile, ham eçé gora, añárar fundor gurat, añárar fisóttu aiyóre gor. En hoódde óile, tuáñrar re ma bafe biyaiyóre, eddúr fonná sanná foraiyóre, ó uçódde fuain ókkol ziín asé óriya. 10 kelas, 12 kelas, 15 kelas, 18 kelas foraiyóre, tuáñrar ekkán graduate foijjonto foóñsai, tuáñrar baf maye dua goijjé. Acá goródde ki añár fuaye ekkán kiccú ham goríbo koumolla. Toi fua de óre uba lagi giyói de yián ma bafe 18 bosór furai giyé, fua ki hotá maner né, uitar advance faiyé mottor ítar eçe bútore goli giyói. Eçe ar ham gorí ramai saá asé na to hoóin lage. Fua yar ma bafor hotá no mane, saásto ói giyói de. Yián to beci aró nuksanot fori zor goi de. Hoóde kucíc goró, zaga ba zaga mairfit ókkol ór hoór, lekin Mog maille, Musolmane maille more, Mog maille no more. Maindot mazé raikkó. Musolman maille more, Mog maille no more. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.